Hola. Hola. ¿Qué es eso, Alicia? Una fogata. ¿Y acabamos? Pues sí, solo falta prender el fuego. Ok. ¿Y después qué vamos a hacer? Hacer los bombones y a comer. Ya va a prender, pero no debemos de agarrar el fuego porque luego lo quemamos. Hola amiguitos, se me quemó mi bombón. Pero lo vamos a probar, ¿verdad? Sí. Muy bien. ¿Vamos a hacer otros dos? Aquí. Muy bien. Presento a Luz. ¿Quién es ella? Es Luz. ¿Pero qué es tu tía, tu abuelita? ¿Qué es luz tuya? Ali. Luz es una hermana mayor. ¿Ah, una hermana mayor? ¿La quieres mucho? Sí, quiero. Muy bien. Y ahora ya vamos a preparar los bombones. ¿Y qué les vas a poner? ¿Chocolate? Malvavisco quemadito. ¿Pura galleta? Ok, con la galleta. Pero va a ser bien rico. Y este. Y hay que darle. Ok. Hasta pronto, amiguito. Bye bye.